Tangsaldi borok hamui thapla sakha Shantir Bazani master para amjani khoroksa borok ni tongthainok nok bisingo tongmani manui khrini logi logi hamui thapla sakha nok phangjak Monica Debnath bwsai pulok bumik 9 battalion ni khoroksa TSR jawan nok khamani bai Shantir Bazar master para amjani khoroksa TSR jawan ni bihe hamui thapla samani pati mungo ufla kapla sakha Shantir Bazar master para amsai hor nangmani koktoma mankheno amsayo thangai sogoi kha fire service ni adongrok thuinai hamjak ni mung Monica Debnath Koktomao saimangkha kisasuk bisiramboi Shantir Bazani master para amsani Rasmohan Debnath ni nogo baratongo Jolaibari pelak amsani TSR chakri khlainai pulok bumik Tangsalo nokni kubun borok no talangai Udaipurni Matabari wa thangjak tongmani nokni nokphang pulok bumik aboni bagai nogo sachungno tongmani pulok bumik ni bihik Monica Debnath abo hajorano Tangsaldi boro nogo ke bokori sini maimui songmani jorao gas cylinder pekhagai pulok bumik ni bara nogo hor nangmani patimong hor nangmani bai pekhaka nok bisingo tongmani te kaisa gas cylinder hor nangmani koktoma mankheno amsaya thangai sogoikha fire service ni adongrok abo haikheno koktoma mankheno patimong thayo thangai sogoikha Shantir Bazar thanani police phiaba hamjukno nok bisingni tikhlai manliya fire service ni adongrok nokni manui khani bebaksa hor khamoi thapla sakha nokni nok phangjak Monica Debnath 11:10 নাগাদ আমাদের অফিসে একটা ফোন আসে শান্তির স্কুল পাড়াতে রাজমিস্ত্রির বাড়িতে আগুন লেগেছে আমরা এসে তখন তাড়াহুড়ো করে কাজ করতে নিয়ে আগুন কখন নিয়ে গেছে এবং ওখান থেকে আগুনের অনপর থেকে একজন মহিলা সম্পূর্ণ চলে গেছে ক্ষয়ক্ষতির পরিমাণ আমরা কোনো তদন্ত করে Master para amsayo soginani belai lama hamyani bagai nangmani jorao sogimanliya fire service ni adongrok postmortem paimani yagulo nokhungni bororok ni yago yafare rejaknai Monica Debnath ni mangkathai party mungno kitinggai nokhungni bororok ni bisingo nukjakha khakamung tikamangmung Bureau Report Chini Khorang